Town rao wo, sohor rao wo le tui loma no hing ye tui nal ktor ktor khe tang ye khah ye tong yagmo rao joto ni mkoih yo no nuh ye tong ou. Himba tini chini mkong bara tongmo haphaih rao wo khe abo dei ni ma samung rao tang yag ya, abo dei ni ma samung souhphai ya, abo ni baoh ye tini souhphai ye tong ksung tongnai lugo rao bari khaukchuimo wo mai yag ou. Watoi ni jo wo khe watoi phaimo bai tui torkhlai ye, tui laithai kroi ongmo ni baoh ye kheto dei no tui lai ye tui lomsapai ye thanng ou. Nouh houh lomsa ou, kheto mai kaimo, kai ye tongmo rao, kaipaimo rao joto no lompai ye joto ni nosto ongpai ha. Abo dei khe no sapa kasa ye phai ha Matabari RD block ni tol wo tongnai Tuinani ADC village ni Baisopara ni kheto ni sapa btang. Nrao nai ye nuh tong khna, bodei khe no khaukchuimo kláipai ha. Rao bono asa ye se chápai ye tongnai rao, bono asa ye se thangpai ye tongnai rao, joto uanalaipai ha, joto khaukchuimo wo kláilaipai ha. Jan jani kheto mphoing paimo, akhe mai kaipaimo rao nosto ongpai ye thanng ha, tui bai nosto khe yagpai ha. Himba bodei khe khaukchuimo kláipai ye tongmo rao no sbo naichom phai no, sbo naikol phai no, abo no se tong ksung lugo rao naiso ye tong ou taoh wo.